Mal ma di lɔŋ mɔ yɛn kɛ tham walɛ. Ɛ yom kamis, cäŋ 4 kä pay 9, cäŋ 4 kä pay 9. Walɛ yom kamis, cäŋ 4 kä pay 9. Thursday cäŋ 4. Walɛ mɛ, thilɛ news ti ŋuan ti ba lär. Thaban ɛn duŋ mɔ ɛŋa kɛ thɔm. Ɛn duŋ dhɔaar in cɔal Pom kɛ tuŋ canɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn wunɛ ni cɛ garɛ, cɛ kɛ lɛ jɔw, cɛ garɛ, cɛ kɛ lɛ jɔw, canɛ jɛ ŋa̱c nɔnɔ kɔn diaal. Gua̱th nɔ kɔn diaal kɔn nuɔrɛ, canɛ jɛ ŋa̱c cɛ garɛ. Thank you, mɔ kɛ thɔm. Cɛ kɛ lɛ jɔw kä Pom. Kä dirɛ kä tuŋ cɛ rɛ mi cɛ kɛ kɔn lɛ jɔw kä Pom ba. So, ala Makal bɛ tekɛ peace kɛ wunɛ nɛ cɛ gar lɛ jɔw nɔw. Al Makal bɛ tekɛ peace kɛ wunɛ cɛ gar waya mi cɛ kɛ lɛ jɔw nɔw. Cɛ rɛ mi ciaŋ ini ciaŋ la bara cɔr nɛ cɛ ner yɛn idial ti cia ben ti. Ji̱ Kenya, ji̱ Ethiopia, ji̱ Uganda, kɛ ŋuanɛ kɛ Libya, cɛ ner yɛn dial, kɛ nɛy ti kɔn te kä Trablus, kɛ nɛy ti kɔn kɛn cop kä Trablus, cɛ ner yɛn dial. Nɛy ti kɔn ci wä yiër, bi Kuoth cuɔp kɛ mal, nɛy ti kɔn kɛn wä yiër, bi Kuoth jakä wä bia liɛp kɛ mal, mani wä cia jiɛn jal, cu pɛth thin jal a lɛlɛ wun mi gua̱dɛ ben bi wä bi rɛ yuth. Jal cɛ mɛ la pɛth raan thin, cɛ mɛ la go̱o̱n bi rɔɔd wä yuɔr, lakin la ti di jɛ bi ŋa̱c wian mɛ cuk cɛ rɛ yieen ku ci Kuoth ŋä jiök wär. Cɛ wä ci ŋa cop pan kä ci nɛy di yikɛ tëë jiɛn pan yikɛ cop nɛy di jiɛn pan yikɛ cop bärɔ ku yur. No. La lɛlɛ nɛ ma̱a̱th kɛ wä ci ku cɛ wä rɛ yieen ku ci Kuoth ji̱ jiök bi jiɛn. Nɔnɔ cɛ ner ni diaal. Kɛ cɛ ner mɔ ni ji̱ Khartoum, ni kɔn ti a Khartoum bia wä jiɛ ruu ruac mɔ. Ji̱ Khartoum diaal, ji̱ Shendi, ni kɔn te kä Bor Sudan, ni kɔn te kä Gadarif. Cɛ ner gua̱th ni kä mudun ni Sudan diaal. Cɛ ner gua̱th ni kɔn cɛ ŋa̱k kä thin, cɛ lɛr kɛ mal yin diaal. Mane Madani mi ca na nä thin ba cɛ lɛr kɛ mal thin. Mane Hasahisa gua̱th diaal kɔn te kä Sudan cɛ lɛr kɛ mal. Cɛ lɛr kɛ mal kä Makal, ram mi kui̱ kä Makal mi bi ku cɛ run, cɛ lɛr kɛ mal ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ yi̱th bi yɛ kui̱ kä Makal, lakin mi kɔn wee Makal ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl bɛ bi ɛ liɛc. The first, min bum ni jɛ lɔŋ, min di̱t ni jɛ ni bia ŋa̱c yɛ nuɔɔr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, nɛ kɔn kä Kakumɛ, cuc kɛ puc. Tekɛ ni̱n bärɔw ka pi̱w jiɛ kɛn tha̱a̱ŋ kiɛ ni̱n ŋuan, tha̱a̱ŋ kiɛ ni̱n diɔ̱k la wa pi̱w ca ni go̱r ni gua̱a̱ mi nän. Ca muɔ̱cdiɛn pi̱w ca pälɛ UN, kä ca muɔ̱cdiɛn kuän nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca ri̱wdiɛn ca muɔ̱cdiɛn kuän ca päl ɛ UN. Tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in cɛ dä, cikɛ wäkɛ cio, jɛn i̱ cia liŋ tɛ gat ca wä naŋ Murlenä. Tɛ gat ca wä naŋ Murlenä. Gat tɔ tɛ ciek kɛl mɛ jɛn ɛ wɛ kɔr gan kɛ ca yiath kɛ thakin. But cɛ kään, cɛ gar kɛl, ca kam jɛ ca tha̱a̱ŋ gan ca kɛ naŋ. Ɛ wä nɛy tëë kɔn ɛ jiɛc, tëë ci wä kɛ cio̱kiɛn kɛ tëë wä kɛ thor biɛl kä ɣöö däkɛ wä, däkɛ loc dhɔran kä South Sudan kɛ ɣöö thil ram mi loc na jɔw. Mi nani diɛ kulɛ thiec kä nɛy te raar mi ti kɛ raandu kä Kakumɛ, la go̱rɛ ɣöö biɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bɛ wä ram mi thil raan, yes. Tɛ nɛy ti ŋuan ti thin naath. Nɔnɔ ɛ kɛl kä news ti kɔn bä lar yɛ ɣöö nɛ kɔn kä Kakumɛ cuc kɛ lɔŋ, go̱r kɛ luäk. Cia kɛn diaal ba tha̱a̱ŋ nath cuc kɛ nɛy ti kɔn kä pɛn kä group mi gɔaa cuc kɛ tati pany. Cu nɛy ti kɔn ci pɛn kä group 1 kɛnɛ 2 gɔwkɛ, ba ram mi ci nɛy ti kɔn ci pɛn kä 3 ŋuan kɛn lɔŋ, kä cikɛ jiɛɛn. Ɛ jɛn nan dee lar nɔnɔ. Cu pen ko̱r tuŋɛ, garä kɔn in canɛ luth yɛn garä Pangak, pal lɔcdun piny. A lɔcdun kɔc, ŋa̱cä nɛ cäŋ, canɛ nɛ ci ŋuɔ̱n canɛ kɛ luth nɛ ciëndan. Ba thilɛ riɛk bi Kuoth kɛ kɛn ram mi wur mi duɔth jɛ rɛ ko̱r a gɔaa jiäŋ nɛ wur mi dual mi buɔc mi wa wä nä boyä wa wä nä kualä. Ram mi na ji̱ kualä jiɛkɛ muay nä wä ci kual. Tɛkɛ ciöör mi jiɛl a kiɛ mi na kɛ ji̱n ko̱r nhiam wunä. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nakɛ ji̱n ko̱r nhiam wunä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lakin mɛ nakɛ ji̱ kualä cɛ gɔaa ɛ buar kä cieŋ. Bɛ ram mɛ nakɛ ko̱r, cɛ Cɛ kɛ cuɔ liɛm gɔaat. Cɛ liŋ ram kɛl kä kɛn garɛ ti kɔn in ti yiëë ti jiɛn bia yiëë kun bia kä pal piny. Thilɛ ŋu bi Kuoth bɛ gaat kɛ bɛ kɛ pi̱th kä bɛ gaat kɛ bɛ kɛ yio̱w. Nɛy ti nyin ŋuan ti ka ciöt kiɛn ɛ jɛ cikɛ tɛɛth kɛ ko̱o̱t tuŋɛ, but bi Kuoth kɛ rialikä kä bi Kuoth kɛ lɛt guic kä bi Kuoth gaat kiɛn guic. Ɛnɔnɔ a ko̱o̱t tuŋɛ kɛnɛ Kakuma. Diɔ̱k yɛn nɛy ti kɔn tɔ̱ kä Jubɛ nɛ wä kä yɛn ji̱ Jubɛ. Yɛn palɛ jal war cɛn mi ca lar yɛ jɛn kumɛ dee jɛn kɛn ja̱a̱ŋkun bɛ yakɛ lar yɛ kɛn. Ɛ yɛn palɛ jal war ca lar yɛ yɛn palɛ jal kɛ wäär. Ca wä la mɔc rɔ pi̱w ciënɛ kɛ wäär ca lar kɛn kɛ ɣöö jɔk Jubɛ. Cɛ jiö cäŋ ɛ dan jɔk Jubɛ wal kan go̱rɛ clean. Jɔk Jubɛ ca tuɔk ɣöö kua clean. So ca tuɔk ɣöö kua clean yɛn nɛy ti kɔn in ti te kä Jubɛ. Tiɛɛr ɛ jälkun ba ɛ part of ni HIV jäli kɛ wäär ɛ ji̱ raan a yuk ba ɛ part dom lɔr HIV jäli kɛ wäär ko ji̱n wäär ba ɛ part kɛ bar. Tiɛɛr ɛ jalun kɛ ba ɛ käp kɛ thuk ba wä cia thuk dee mac ɛ yɛn ɛ yɛn ji̱ a yuk ba ɛ bar lɔr yɛn ɛ kɔn cia kä Jubɛ. Ti cia Jubɛ cia ŋic kä kuɔnä kä guɛy rot yɛn mi̱thkiɛnä. Cia tɛ cia däärɔ cɛ mi lar kɛ wundɛ buɔ̱m tɛnɛ di bɛ ŋa kam mɔ. Cikɛ wä nhiam bä kä cikɛ wä jɔw. Cia la nɛy tiak wä kɛl bä kä cia te kɛl kɛ kumɛ fully bä. Ya tiaŋ kam mɔ ɛ yɛn kɔn cia kam mɔ tiɛ rɔɔdun. Kui̱ kɛ wä raan mi tɛ kam mɔ. Thil decision mi gɔaa mi yɛn mɛk la jiɛkɛ. Kɔ yɛn ŋuan ti kɔn mi cia decision mɛk. Ɛn wä bia wä li̱w kɛl kɛ ŋuanɛ cia dee te kam mɔ. Dee te guäth in te wä mi te ŋuanɛ thi̱n. Lakin kɔ tia kam mɔ cia te kɛl kɛ jɛ jaŋ a gɔaa cɛ cieŋ a gɔaa bä cɛ muc lä ti gɔw. Kä cɛ lɛ cieŋ a gɔaa kɔ tia jɛ kɛl. Kä cia lɛ wä guäth wunä mi te ŋuanɛ thi̱n. Tiaŋ kam mɔ. Yɛn ŋuan ti kɔn tia däärɔ ti tia kam mɔ. Message mɛ wɛ kä yɛ mɔ yɛn ŋa kɛ tham. Message mɛ wɛ kä yɛn ŋuan ti kɔn tia kam mɔ tia däärɔ. Kui̱ ɣöö nɛnɛ bia jɛ ŋa̱c cɛn ɣöö nɛnɛ thar Jubɛ cɛ jiɛ. Kä Jubɛ marɛ idɛ Jubɛ go̱o̱rɛ jiɛ kɛ ɣöö mi ci tharɛ jiɛ bɛ jiɛ marɛ idɛ. Tharɛ mi yɛ jiɛ bɛ jiɛ marɛ idɛ. So jɛn thar Jubɛ jiɛ kɛn te di mɛ. Tɛkɛ ta̱a̱ mɛ rup rup yɛn tiɛɛr rɔɔdun kɛ ɣöö ba yɛ bä na caric. A jiɛn an ba ba yɛ kɔn tiaric. Message mɛ ba bɛ lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn la tiaric. Mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Nɛy ti kɔn la tiaric tiɛɛr rɔɔdun a raan ti lɛpɛ bä. Kä a raan ti ti kɔn in guiyɛ. A jɛn gua̱a̱ la dɔp kɛ naath ni ɛ jaŋ bɛ yɛ thuk kɛ yɛn. Min thuɔ̱kɛ ni yɛ wä tia kam mɔ duk ciarä kueŋ kui̱ kɛɛl wiaa li̱w ciɛ lia̱a̱ li̱w kɛ ŋuanä mɔ derɛ gɔw. Lakin yɛn tia kam mɔ ciadun ga kam mɔ lɔ rut video bia jiɛ run. Ni kɔn ciarä ga kam mɔ cia la ji̱ dɔaar bä fully bä kä cia la ji̱ rɛy fully. Te ma biɛ kɛnɛ nɛɛkɛ kɛ tha̱a̱ŋ na tɔ̱ kɛn tekɛ nɛ thaar Jubɛ kä cia wäkä kɛ. Cia ter kä cia kumɛ kiɛɛr bä cia jɛ kulɛ jɔk nyu bay ŋa̱c cia kɛɛl a kiɛɛr dɔ̱ŋ der bay kulɛ jiɛm bia jiɛm cam ciɛm cam jɛ tha̱a̱ŋ na thɔ cia te thi̱n bä. Cia te kä kumɛ, cia te kä kumɛ ja̱a̱n, cia te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä cia te kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cia däärɔ. La bi ɣöö ci raan mɛn ɣöö bä tɛn däärɔ. Ala bi rɛy di ala rɛ ŋun dee bo̱o̱ŋ bi thul kɛ ŋa kam ni tɔ. Bä tia kam ni tɔ. Cia wäk thaar Jubɛ gua̱a̱r nan ti kur thi̱n bä. Dualɛ kɛ jɛ. Kä cia nyuur kä Jubɛ bä. Mä bia rɔɔdun thieek kɛ jɛ ja̱ŋ bia la ja̱ŋ bä. Dualɛ kɛ ɣöö ba kɔ ŋɛɛr ji̱ raar bä ba wee ŋa ɣä ja̱ŋ. Cia nhɔk bä. Kua te kam mɔ. Rɛwdɛ mi nɔmɔ thiec rɛwdɛ mi diɛn ŋän cɛ wä bä thok ɛ moc. Kä cɛ wä bä thok ɛ moc kɛ nɛy ti kɔn la kueth kɛ yɛn nɛy ti kɔn. Ram mi kɛ ŋän nɛ gɔɔk kɛ ŋä ka kɔn ka kɔn ɛ jɛ twice kä ka kɔn ruac kɔn ɛ jɛ. Ɛ jɛ ram mi naan bä gɔɔk la ki ram mi ca ɛ jɛ ram mi ca bi gɔɔk. Raan cä kueth ŋä walɛ mɛ first time cä jɛ la gɔɔk la luyo ni cɛ cuɔr kueth. But nɛy ti kɔn in ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn kueth ŋä kɛn ciaŋ. Ɛ kɛn ɛ ti ɛ jiɔ yɛn nɛ bä thok ɛ moc kɛ kɛ. Nɛy ɛ tɔ ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn ni ciaŋ kueth kɛ ŋä ca kɔn kueth kɛn kɛ run tia ci wänä. Kä ca nyɔk kueth nɛn tɛ̈di ɛ kɛn ɛ jiɔ yɛ bä thok ɛ moc kɛ kɛ. Cu yɛn tha̱a̱ŋ na ti ɣɔ̱kiɛn. Mä pay ŋä kueth ŋä wänä walɛ mɛ. Ci pälä kä ko̱ki̱r ni ŋa̱c ni wänä nɛ ɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Der yɛ kueth bat cä kak kɛ ji̱. Ko ŋa̱c jɛ ɛn raan la go̱o̱rɛ wänɛ derɛ wänɛ nɛ bɛ ji̱ kueth kä cɛ riɛw mi cɛ kar liŋ yɛn raan. Cɛ lo̱n wä ma kar da liŋ kɔn ji̱. Ɛ bi ku kueth nɔ di̱t ŋä kueth ŋualɛ mɛ bi yɔl guiy lɛɛr duundu luni jɛ kɛ duundu ɛ ruac lɔɔr. Yɛ yɛn nɛy ti kɔn Mal mi gɔaa cu diɛɛr mal mi di̱i̱t lɔŋ. Yɛ dee di kɔn in ciaŋ ɛ kueth. Pay yɛ. Cɛ kɔn luee one day. Cɛ kɔn juɔ mëë dan. Ɛ gak cɛ gɔaa la luee yɛn ciaŋ. Ci ŋɔaŋ ni ŋän kɛ yɛ. Nɛ di kɔn in go̱o̱r bä thok ɛ moc kɛ ci ŋɔaŋ ni ŋän ɛ kɛ. Ka thok ni moc, but bä thok ɛ moc ci ŋɔaŋ ni ŋän ɛ kɛ. Yɛn dee lar yɛn ɔ. Bä thok ɛ moc. Bɛ cɛrɛ kɛ duŋ yum diŋ biɛl. But ɛn cɛ la go̱o̱r ɛ wun nɛ ŋän bä thok ɛ moc. Ɛ la jɔal ran kɛ luee. Bɛ moc kɛ gua kuɛn ran. Ɛ yum in bi in. Cɛrɛ. Ɛ carɛ mi jiɛk kä carɛ mi gɔaa. Ca dee wun ɛ mi ran ku dueer kä kɛɛl. Ɛ bä ku ŋuɔ̱n ɛ jɛ ŋa ci mi lel ŋa ci ŋuɔ̱n nɔ ŋa ran cɛrɛ kɛ yɛ ŋa cɛ wä la dueer na. Kä ŋän ca kɔn na kä ti nyin muɔ̱n. Ŋän lueek ɛ nɛy ti kɔn. Ti ca kɔn kɛn kä diɔk kä ŋuan kä ruac kä ran. Kɛ ŋän la yɔr ran kä. Bɛ jiɔ ŋa cuɔn cuɔn gak. Ŋa cuɔn kueeth. Ŋa cuɔn kueeth. Nɛy ti ca kɔn kueeth kä. Ca kɔn kueeth ŋuan ɛ wal. Ca kɔn lueek kɔn cuɔn ɛ gak kä cuɔn ɛ kueeth. Whether wunä kä whether nyier. Ca kɔn lueek ca kɛ jiɔ cuɔn ɛ kueeth. Kä ca liŋ ɛ kɛn. So mi wa gua̱cɛ, bä thok kä moc kɛ kɛ, but ŋotdɛ, cä thok kä bi moc in tɛt imɛ, ta̱a̱ läätdä, kä tɛt in ŋuan ti ŋän busy thi̱n. Kɛ ŋän mɛ cä but in buɔy thok kä la buɔt ɛ thi̱n in cäŋ ɔ. Bi tany, bi tany, bi la ti jiɛ, ti jiɛ, ti jiɛ, ti cäŋ ɛnɛ, cäŋ raan cäŋ bi luäŋ kɛ luee. Lakin ciɛ ŋua̱diɛn te pa̱ny te na ko̱o̱r. Na mɛ te na ko̱o̱r, cä thok kä bi moc kɛ ji̱, but bä thok kä moc one day. Ŋa̱c yɛ, ŋa̱c yɛ ciötkun, cɛ kɔn luee ni kä ti nyin ŋuan, ŋa̱c yɛ, bä thok kä moc yɛ, but ŋotdɛ. Kanɛ ben thi̱n, lakin cɛ kueŋ kä action, bä thok kä moc. Ŋänɛ go̱rä malumatkun ɛ. Ba go̱r ma jɔanä kun, ma macakäl kun, ma rikun ciënä, ma rikun duelä, ba jɔlä kɛ go̱rä, bä kɛ jɔlä go̱r rikun diaal. Ba ku ben di dhany. Cä go̱rä wä bä kuɛnä kɛ lɔrä. Ba kuɛn ba di dhany kä bikɛ ro̱ŋ pa̱ny nukun, lakin not now. Ɛŋa ta̱a̱n te di mɛ ta̱a̱ kä collection. Ni ŋɔa la jɔl ikɛ collect. Ram mi cia gaa bi jɔk jɔl kɛ go̱rä, bi jɔk jɔl go̱rä, bi yɛ kulɛ collect kɛ jɔkɛ. Bi yɛ kulɛ duel ti kɔn duan ni thi̱n ti tɔ thuɔ̱kɛ. Bi na ku jiö ŋa mänä mɛ gak kɔ mɛ ŋa ɣä ji̱n ŋa, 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 ti̱nɛ, ti̱nɛ, ti̱nɛ. Ramɛ ti̱nɛ, ti̱nɛ, ti̱nɛ. Ŋa̱cä nɔ, bä ben thi̱n. Ko ram kɛl kä kɛ. Tɛkɛ easy lɔŋ. Cä muc ni thok kä ka thok kä ni muc, but no, ben ɛ jɛ. Taban ɛ easy lɔŋ, mɛ cɛ i̱ jɛ. Ɛn wä ji̱n wut. La mama ni ben jiök gar ma ruɔ di ciek dieth gat. Kɛ wä jɛn cɛɛdä. Cɛɛdä. Tɛkɛ 10 years kɛ 15 years kɛ ciek kɛɛl. Thilɛ mɛ bä. Ɛn tɛt mi la jiɛ ran bɛ ran jiök gar ma dee dieth gar ba jiök ran. Ba jiök ran kä gar bɛ naŋ bɛ ɣee ci gar bi naŋ. Bä gar naŋ ba ran ba jiök ran ɔ. Bɛ ran jiök bɛ ran ma wä nyɔ liɛp. Cäŋ a juɔr bɛ jiɛ bɛ jiök wurɛ di ciek dieth gar. Ba jiök bä gar naŋ bɛ wee ɣee ci gar dee naŋ. Ba jiök i̱ di dieth ni ciek gar. Jäl kɛ jɛ nɔ. Ŋa̱c kɔ kɔn ya, lakin ka thok ɛn a moc, bä thok a moc cu diɛɛr. Kɛ ma bä di moc thok kɛ ji̱. Cä kɛ jɔl kɛ clean ŋɔa diaal. Ba clean. Kɛ ŋa̱c ji̱ la libi ni naath. Cä bo̱th thi̱n tɛt mɛ. Ŋän kualɛ no̱o̱k ni naath wä ram kɛl nɛ tɔ ŋa̱c jɛ. Kɛ la libɛ na, libɛ na mɔ jur, libɛ na wunɛ. Ran jɛ wä dieth ni ciek a gar wurɛ gar maar. Ba jiök ran kä bä ganaŋ. Ɛn ciek bä duŋ pɛlɛ. Ca dee wä ca lip na, ɛn ciek wä mɛ ciɛ liŋ. Ni ŋän dɛŋ. Cäŋ mɛ kɛ mi ci ŋän ɛ ciekɛ. Mɛ ciɛ liŋ ɛ liɛp kɛ ŋän naath, ɛ ŋa ɛ dieth ni ciek ɛ gat. Kua ŋä lɛ ca lip. Liɛp kɛ ŋän naath ba ŋä wä dieth gat ɛn a. Ma dee go̱r lap jɛn ɛ ciek. Dee go̱r lap jɛn. Lakin kɛ ɣöö ciek wi̱cɛ dhatu, cɛ pɛl. Lɔ jɛ cɛ pɛl. Ko ɛn liŋ jɛ nɛ nyuɔn lar kɛ jɛ nɛ, ɛn wurɛ cɛ dee duel. Kä jiö ji̱n nɛ ŋän, kä jiö na nɛ ŋä dieth ŋä gaat. Kä bɛ ran wee liɛp na mɔ jur. Ji̱n mi ca liɛp ji̱ ca ŋa̱c na diaal mɔ jur. Mi ca liɛp ji̱ ca liɛp mɔ jur, liɛp kɛ ji̱ jur. Ma ŋän ji̱n nyamaar. Dee garar, dee kan. Dee wut. Dee jiö gar maar, ca bi liɛp ni ŋä. Ci ŋän ɛ bi̱i̱ mi da̱a̱k mi wa. Ci ŋän ɛ bi̱i̱ kä thuk ca liɛp na ji̱ jiök na bi̱i̱ mɛ bi̱i̱ kɔ. Ca liɛp na bi̱i̱, ɛ kän i̱ bi̱i̱ mɛ, ɛ kän i̱ bi̱i̱ mɛ. Nɛ bi̱i̱ ɛ wa̱dɛ, ca liɛp na la kɔak kɛ jɛ. Ca lip a lä kɛ la, lä kɛ la cil bi̱i̱dä, cil bi̱i̱dä, ca lip na bi. Ci ji̱n ɛ bi nyamaar dee ca lip na. So wa nɔnɔ, bä wi̱cä ŋɛ riethin, ka thok ɛn ɛ moc kɛ ji̱ ji̱ ram mɔ, kualɛ moc ni ji̱ mɛ tɔt kɛ ɣöö bi̱i̱rä kulɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ŋa, bi ŋa̱c ti kä gemdä. Bi ŋa̱c ɣöö ci ben kä la̱nydä, bä ŋän ɛ go̱rä kɛ kuaku. Ŋän ɛ go̱rä kɛ kuaku, bä kɛ go̱r. No, cakɛ bi leave alone, kɛ kɛn caŋ leave alone. Mister Ruai, kɛn caŋ leave alone, cakɛ bi leave alone, kɛ kɛn cä ŋɔaŋ kɛ nyinkiɛn. Ca ŋä leave alone ko la lo̱k ni wä cɛ duɔ lar. Ɛ kɛn nɛ mɔc ni thuk kɔn bä thok ɛ moc cakɛ bi kueth lakin bä thok ɛ moc. Ɛ kɛl anɔ ci wä. Mɔc ɛŋɛ kɛ tham, mɔc ɛŋɛ kɛ tham. Ɛ kɛ news in te kɔn ji̱n mi kiri kɛ liŋ kɛ gua̱th da̱ŋ diɔk ɛ news. Ɛ wä ni nɛ ko̱r tuŋɛ kärɛ gɔaa kɛ kɔn. But thilɛ riɛw ba gar kɛn kä tanzimat. Kɛ dɔŋ ba nyɔ kɛ dɔŋ ba nyɔ lo̱c thi̱n. Rɛw nɛ min dɛ diɛn. Kärɛ juɔc ni kɔn but kɛ gɔaa ni jɛn ko̱r. Ko̱r ni ko̱r la tɛkɛ wä ni cɛ wä ya i̱ juɔc ram ti lɔ juɔc ko̱r ka i̱ juɔc. Bec na ram ti lɔ jɛ thi ko̱r ram ti lɔ juɔc ko̱r ka i̱ juɔc. So kakä juɔc. Ɛ garä ba tɔrɔ jɛn ko̱r ba carɔt carɔt tiɛ jɔw. Rɔ ni thar Jubɛ, thar Jubɛ jiɛkɛ na dial kä Jubɛ ca na go cuɔr jɛl. Jɛn guan cuɔr jɛl mi bia jal wäär kɛ ɣöö thar Jubɛ jiɛkɛ. Tɛkɛ ri ɛn thar Jubɛ. Ri ka thi̱n thar Jubɛ. So bia dun tit. Thar Jubɛ tɛkɛ ri. Jɛn rɛw dɛ mi dɛ diɛn nɔ. Diɔk yɛn min tekä Maiwut. Hey, sir. Come go this way, other door. Yeah. Yes, the one have a chair on it. The one have, you see the chair on it? Yeah. Nuɔrɛ ta wila da ram mi tekɛ mi wɛr cɛ ba kuiɛ bak. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ jɛ ndi bɛ lar yɛ kä ni daŋ diɔk ti ba bɛ lar yɛ. Ɛn wunɛ ni ɛ thar Jubɛ. Kɛ ko̱r nan ti wunɛ mi. Cu jal an jɛl kɛ na thim bä lathin. Jal an jɛl kɛ waya mi thim bä lathin. Gua wä kɛ pek gua bi päl thin ɔ banɛ kɛ lɛ guic. Gua cikɛ päl thin ɔ banɛ kɛ lɛ guic ɛn ji̱ ɛn nɛy ti kɔn tɔ ji̱ waya mi jal an jɛl kɛ kɛ. Banɛ kɛ lɛ guic. Kɛ nɛy ŋa̱c kɛ jal yɛn. Ŋa̱c kɛ duɔ̱p la jɛl kɛ bi lɔ jun tɛth cuɔrɛ diɛ lɔ jun bɛ tɛth nin ti. Walɛ mɛ la tɛk walɛ mɛ bi lɔ jun ɛ bɛ ji̱ lɛ tiam kä rum bi duɔl lɛ nyɔk kɛ luaŋ. So ŋotdɛ. Gua bikɛ wä päl thin ɔ bi lɔ jun ɛ tɛth ko kɛn ŋa̱c kɛ jɛl kiɛn. Mɛ jɛl nɛ waya mi kärɔadɛ ŋa̱c kɛ jalɛ. Cɛ ram mi ci ri yan piny guäth kɛl ca wee ta̱a̱ kɛ beth kä ta̱a̱ ŋun ɔ. Waya mi thilɛ beth. Waya mi jälä nɛ rɛy dhɔaar nan kɛɛliw jälä rɛy South Sudan. So gua bikɛ wä päl thin ɔ waya mi bi lɔ jun tɛth. So cuɔrɛ diɛɛr kɛnɛ jälä waya mi. Gua bikɛ päl thin ɔ bi lɔ jun tɛth cu nɛy ti kɔn ni jar yan guäth kɛɛl ta̱a̱ kɔ kɛ beth ta̱a̱ kɔ ŋu. Ŋäni ba ilät news kiɛn kɔ news kiɛn ca go̱r kɔ bä wä thin. News kiɛn jiäkɛ ca bi wä thin. But waya mi ja jäl. Waya mi ja jäl rial a rɔkä and then bɛ tekɛ natija nɛ bɛ tekɛ result. A jɛn dee bɛ lar yiɛn ɔ. A kɛn kɔn in bapɛ kuën yɛ kä wun nɛ thar Jubɛ jiɛkɛ. Nɛ kɔn kä Kakum cuc kɛ nɛ kɔn cuc kä Kakum ɛlɔŋ Kakum cuc na thin kä kɛmnɛ. Mi ti kɛ raan kä Kakumɛ. Please go̱rɛ wä biɛ ba biɛ go̱r kɛn community kä community nɛ kɔn kä Western world. Nuɔr community ca bä wä Nuɔr community kɛ liw nɛ kɔn community nɛ. Cɛ kɛ community ni ciɛ nɛ kɔn ti kɔn te dhor kɔn go̱rɛ wä nɛ nɛ banɛ nyuur ba duɔp in dee lor dɛ nɛ community diɛn lor. Dee dee kä ko̱r ram mi go̱r jiɛn dee go̱r duɔ̱p mi ba wi̱n jɛ kä Kakumɛ. Ko ŋuɔ̱t yɛn kɛ piny inan wa gaat wä naŋ thi̱n ɛ jäpɛ kä naŋ kɛ man. So nɔnɔ bɛ jɛ ɛn tädi mɛ Kakumɛ bɛ jɛ kä Kinyɛ bɛ jɛ ɛn tädi mɛ ɛ kɛl kä ti kɔn in bɛy bɛy. Ko̱r mi te kä jɛ mi cä lar yɛ kärɛ wa gɔaa. Ko̱r tuŋ kärɛ wa gɔaa. Lakin ba rialikä kɛnɛ thin na kä kɛ wä guɛth mi nan ka nɛ kɛ kɛ tuŋ kä wä guɛth mi nan ba rialikä ba tanzim lɛ nyɔl lɛnɛ. Kɛ duɔr mi cia guic cɛ kɛ bok kɛ nhial cɛ kɛ bok kɛ nhial ŋa̱rä cɛ kɛ riw kɛ nhial. Ɛn mɛ wi̱i̱ kɛ lɛ wä war nyɔ päl piny ba gal lɛ nyɔ riɔw kɛn kɛ piny. Ko ɛn dee cikɛ la pɛn nhial yɛ nhial lɛ kɛ ti la no̱o̱ŋ kɛ tayara. A kɛn bap lar yɛn tɔtɔ. Nɛ kɔn tekɛ beth nä. Kärɛ gɔaa kɛ kä tuŋ ɛ beth yɛn kä tuŋ kärɛ gɔaa. But na lädä kä ɣöö ɛn waya mi ja jäl gua bɛ wä päl thin ɔ. Bi lɔ jun tɛth kɛ waya mi ja jäl. Jɛn rial rɔɔdɛ kɛn ja jäl cɛ kɛ mi ka jɛ kɛn tɛk rol doro la kɔn jɛ kä nhiam. Ba kɔ cɛ ka̱ny na ti kɔn so bi waya mi bɛ kä resist. Ɛ jɛn ɔ bi waya mi bɛ kä resist. Ca wä dee Garus Garkuɔth, rol Garus Garkuɔth wä nyaŋ ca wä dee naŋ kandɛ rɛn kut rɛ wä lead lakin cɛ lo bɛ kor bɛ lead. Garus Garkuɔth cɛ lo. Ɛn wä bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ lead cɛ a jɔ di lɔ la commander di naŋ Makal cɛ lɔ. So cɛ wee ca wee ca thuɔk kɛ ko̱r car nyɔŋ wor ko̱r. Cɛ la politician cɛ wee ca nyɔk go̱r wä bä wä ko̱r. So tɔtɔ kɛ ti kɔn in ti kɛ ti kɔn in ci tuɔɔ kä news kɔn. Thilɛ news ti ŋuan. Mi bä nyɔk mathin. Bɛ la mi tɔt kɛ 10 minute ti duɔth kä ŋä ti duɔth kɛ 10 minute. Mi bä nyɔk mathin jɛnɛn. Kɔn diaal kɔn nuɔri diaal ti rɛy tëëk ti kɔn nuɔri diaal ti ta̱nɛ tëëk ti ti kanɛ nɛ kanɛ piny kanɛ jɛ nɛ dɔny ti. Kä kɔn diaal from time 83. Ɛ wä manɛ 2013 ɛ wä manɛ mi ruac nɛ mɛ. Bɛ ci buɔth rom mi kɛ män da̱ŋ ŋuan ti jäl kɛɛl, män da̱ŋ ŋuan mi jäl kɛ kɛɛl nɛnɛ. Mi ci kä wä thiec. Ciɛn di̱t ni jɛn, min di̱t ni jɛn. Biɛ jiɛ ciek jɔkä mɛ ya cɔwdɛ nä kɛ 83. Bi cieŋ guic i̱ ciek mi kaw biɛ guic ɛ ciek ɛ dan i̱ ca cɔwdɛ nä kɛ 91. Bi cieŋ dee diɛn biɛ bɛ nyɔk jiäk ɛ ciek mi del ca cɔwdɛ nä, ɛ ciek mi tɔt ca cɔwdɛ nä kɛ 2013. Bi rɔ bɛ nyɔk guic ŋuan diɛn wi̱c nyɔk thiec bɛ ca cɔwdɛ nä kɛ 2025 ɛ pay wä. Mi nyam mi tɔt jiɛ mi rɔm gat mi jäl gat ko̱m gat ni mi yiëë thiec bɛ jiɛ pa cɔwdɛ nä kɛ 2025 ko̱r 2025 yɛn a cɔwdɛ nä thi̱n. So mi kɛ jiɛ män da̱ŋ ŋuan kɛn diaal kɛ män jɔwnä. So kä kɔn yani dhiec jiɛn mi ciɛ lɛ wä jiɛ bɛ wä ca te kɛl kɔn ni wur te de pany wur jaanä ka mi liat. Dhiec jiɛn mi ciɛ wä jiɛ kɛn män da̱ŋ dhiec bɛ i̱ jiön ɛnɛ cɔwdä jiɛn ni ka mi liat tɛk kɛ ruɔ̱n ka tɛk ta̱k kɛ wur naŋ diɔ̱k ka kɔ jiɛn tɛt i̱ ɛ number 5 diɛn kulɛ gɔaa. Dɔaŋ in di̱i̱t ciɛn di̱i̱t bi jɛ a cɔwdä nɛ kɛ 83 ɛ ciɛn di̱i̱t. Ɛ ciɛn di̱i̱t ca gat nɛ kɛ 83. A cɔw nɛ 83 cɛ tɛk gat. Ca gat dɛ bɛ nɛ kɛ 2005. I̱ ca gat dɛ bɛ nɛ kɛ 2013. Ɛn ciɛ di̱i̱t ɛmɔ gat dɛ ca bɛ nɛ kɛ 2013. Ca gat do̱o̱dɛ ca bɛ nɛ kɛ 2025. Ɛn cieŋ ɛmɔ ŋum ci duɔth thi̱n. Cieŋ ɛmɔ ɛŋu mi ci duɔth thi̱n? Ciɛ di̱i̱t ɛmɔ ɛŋu mi ci duɔth kɛ jɛ? Ciɛ di̱i̱t ɛmɔ thilɛ gargatdɛ ji̱ ram mi ti tëëk ɛmɔ. Ko̱n gat ko̱n cɔwdɛ mëë ca nä kɛ 1983. Ca gatdɛ bɛ nä kɛ 2013. Ca gat do̱o̱dɛ bɛ nä kɛ 2025. Ɛ ja̱ŋ ti diaal lär kɛ ja̱ŋ. Jɔk diaal lär kɛ ja̱ŋ. Ɛ ciɛ mɔ dɔaŋ a di̱t ɛmɔ cɛ duɔth kɛ ŋu? Cɛ duɔth lap zero. Ci duɔth ni puɔ̱nydɛ. Ji̱ jɛ jɛ thuɔ. Ci duɔth ni puɔ̱nydɛ. Ko ca cɔwdɛ nä. Ca gatdɛ bɛ nä. Ca gat do̱o̱dɛ nyɔk näk. Ko̱n ko̱r da̱ŋ jɔk kɛ di̱t ɛ ti̱ti̱ can tɛr kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ti. Mi cikɛ ŋäc ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kä thilɛ mɛ ŋäc rɛy tëëkädu. Mäni kɔn nɛ̈nɛ jäl, män nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nɛ̈nɛ jäl, ti nɛ̈nɛ. Ŋuanɛ män ti rɛt, ti rɛt ni ca cɔw, ca cɔw kiɛn na. Nyeri kɔn nɛ̈nɛ, dhɔl kɔn nɛ̈nɛ, dhɔl kɔn nɛ̈nɛ. Ŋuanɛ dhɔl ti rɛt, ti ca guanɛ kiɛn na. Kɛn dhɔl kɔn ca bi nyɔk kɛ näk, ɛ kɛn dhɔl ti kɔn, ti ca guanɛ kiɛn na. Kumɛ car ji̱ ram mi ti tëëkä. Ji̱ ram mi nan ci duɔth kumɛ car bɛ. Ɛn ɣöö ca cɔwdɛ nä. Ca gatdɛ nä. Ca gat do̱o̱dɛ nä. Cɛ duɔth kɛ ŋu ram mɔ. Cɛ duɔth kɛ ji̱ duɔth ji̱n kärɔa. Ɛ ji̱ ram mi nan dee la responsible kɛ jɛ min biɛ guic. Kuɔ cɛ thil, cɛ thil hope. Cɛ thi duɔ̱ɔ̱r mi tëë jɛ, cɛ nyin kɛ diaal cɛ kɛ thop, cɛ kɛ thop nuɔ̱ɔ̱r kɛn diaal nyin kɛ. Nyin kɛ diaal cɛ kɛ thop nuɔ̱ɔ̱r a ram mɔ. Tëkdɛ kɛɛliw cɛ thop nuɔ̱ɔ̱r. Kä banɛ ŋot. Guiy ni rɔɔdu ko̱m min tëë tëëkä. Ɛ ji̱n ɛ gɔaa ni ji̱n. Ɛ ram mɔ mɔ ci nyin kɛ thuɔ̱ɔ̱c ciɛ guic ciɛ raan. Kä jɛn in jiɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r in bi kɔn ciɛn ɛ ruac ɔ. Bɛ kɔn ciɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɔn ciɛn. Kɛ guiy ni rɔɔdu gatdä min tɛ tëëk kɛ gaat kä tekɛ tëëk kɛ ta̱a̱ kɛɛl kɔn kɛ kɛ lath gɔaa ci gɔaa. Ci gɔaa. Gaat ku cäŋ tääk kä America mɛ, cäŋ tääk kä Australia, cäŋ tääk kä Europe, cäŋ tääk ni kɛ cä lam ni kɛ. Mɛ wi̱i̱ cäŋdiɛn ben kɛ dɔ̱ŋ dɛl ŋuan ɛn ciɛ mɛ ci duɔth kä rɔadɛ mɔ kä ji̱. A raan ci la nhɔk ni rɔɔdɛ kärɔadɛ mi nhɔk ni ɣöö min ti kɛ kua kɛ min ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ji̱ ram in gɔaa ni ji̱n ɛ raan. Ɛ jɛ la guir adiɛn ɣöö ram ɔ cuc ɛ cärɛ ji̱. Jɛn ma thiec in bä la̱r yiëë walɛ mɛ ko̱r ɛmɛ. Cɛ kɔn diaal. Cɛ kɔn diaal am. Ko̱r ɛmɛ cɛ kɔn ba̱y rɛɛt man, cɛ kɔn ba̱y rɛɛt gan, cɛ kɔn cɛ nyir nyin tiɛn ba̱ny piny lap rɛɛt ca cɔw kiɛn na nyamɛ dap kɛl. Nyamɛ dap rɛw. Nyamɛ dap diɔk kɛ cɔal kɛ kɛ nyir kɛn diaal tɔtɔ. Nɛy ŋuan cɛ kɛ ba̱ny piny ɛ lap wun nɛ nɛ raan kä kɛ nyuur kɛl kɛn cɔwdɛ. Tɛ mäni nyin ŋuan ti ruɔk ɛn lo̱ckiɛn. Ti ni raan kä kɛ nyuur kä rɛ nyuur ɛ bɛ cɔwdɛ thärä kenɛ ɛ bɛ la nyuur ɛ ni ciaŋ bɛ ker wä cɔwdɛ thärä kä. Cɛ dak kä kɛ. Kɛn te di wär jɛn kɛ gaat riŋ ɛ wänä riŋ ɛ.